Bangladecór Kosbazarot táke de Rohingya refuji ar Kosbazaror gorib gona zeén niki Bangladeci ókkol asé, hítaralla bóli ekkán becá beci kúcir hóbor yían óilde, Bangladecór Kosbazar Ukiya levelor mazé táke de Rohingya refuji ókkolor háiddor bajet zibá accíl, bajet íba homi giyói bóli hoiyaré e macór cúruttún WFP torfóttu ekkán statement bair goijjíl. Statement yíanor mazé hoiyé de Rohingya ókkoloré niyomito háiddor zibá niki thiañ aiyé, híba fottí zonolla 14 dolarottú cúru gorí 15 dolar foijjonto aitó. Kintu Rohingya ókkolor zibá niki niyomito bajet asé, bajet íba homi zonor harone agami Epril macór 1 tarík dóra cúru goríyaré Rohingya ókkoloré 3 takka goríyaré háiddo ókkol di zaibó. Foila takka óilde 7 dolar, yar fore 10 dolar, ar lastottu 12 dolar foijjonto di faribó hoiyaré WFP torfóttun statement bair goijjíl. Kintu WFP r hóbor yían fúniyaré Rohingya refuji ókkol bicí ocántir mazé fori gilgói. Ei obostár mazé alhamdulillah Japanor torfóttun hótat goríyaré 6.7 million foijjonto Rohingya refujilla ar zeén niki Kosbazaror mazé táke de Bangladeci gorib gona manúic ókkol asé, inolla bóli hoiyaré gelde háliya WFP r hátor mazé gosái de de héndilla zana giyé. Hás goríyaré Japanor hókumotottún 6.7 million foijjonto zibá thiañ modot goijjé, thiañ híba Kosbazar Ukiyar mazé táke de 10 lakottú bicí Rohingya ar zeén niki Kosbazaror mazé Bangladeci ókkol gorib gona asé híinoré háiddo ókkol dibolla ar zeén niki kemor mazé leça fuain ókkol asé, fustir obáb óiye de ítararé fusti dibolla ar hámaldar maiyafuain ókkoloré modot goríbolla diyé de héndilla zana giyé. Héndilla yar age yó Japanor torfóttun Rohingyalla dó Bangladecilla bóli hoiyaré 1.4 million foijjonto thiañ modot goijjíl. Thiañ híba modot goijjíl de Rohingyar gurafuain ókkoloré fonná foribolla ar dabai ocúdor modot dibolla ar water and sanitation zibá niki foriskar odde fanir lain asé híbar mazé hóssa goríbolla dil de. Le Japanor hókumotor torfóttun Rohingya dó Bangladecilla bóli hoiyaré 2017 lóti e foijjonto 250 millionottú 260 million foijjonto kula samaggar ejensi ókkoloré thiañ modot goijjé de héndilla zana giyé. Ar Japanor hókumotor torfóttun Rohingyalla dó Bangladecilla bóli ar mumike modot gorí zaibo bóli hoiyaré ítara wada diyé de héndilla zana giyé. Héndilla Kotoror hókumotor dó United Kingdomor torfóttu yó gelde Disemboror 25 tarík 11 million foijjonto thiañ Rohingya refujilla dó Bangladecilla bóli hoiyaré modot goijjíl. Kintu modot híba goijjíl de Rohingya ókkole zeén niki ges ókkol bebohár goré, e ges silindarlla bóli hoiyaré dil de. Yar hom mac age zibá niki Rohingya ókkolor gesor bajet asé, bajet híba fúrai zonor harone Rohingya ókkoloré niyomito ges de de thaim híbaré baraiyaré dil. Kintu fore Kotoror dó United Kingdomottún gesolla bóliyaré modot gorónor zoriya gesor ziyán niki mamela asé yían e foijjonto niyomito gorí soli aiyér de héndilla zana giyé. Tóile aziyar e kúcir hóbor gán fúnonor fore fottí uggúa Rohingyaye Japanor hókumotolla ar Kotorolla United Kingdomolla becá beci dua goijjó. Tará zone Rohingya ókkolor yar zendilla niki modot gorér, mumike héndilla modot gorí zai fare fán. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.